khajajani takhok tei bokhok chong norok bahai chong angle kaham no tong angkha khlai norok kaham no tong tini o video naileno heart attack ni kok no au heart attack ni kok no joto borok no waisile waisa khanaja haibano heart attack bahai ke awle besirbak no sawi mayana au tini naileno heart attack mani Jorao Tamo ke tongna nang phiaba tabok joto omor ni borok no heart attack nani samogona angai mano tei aboni bagui joto borok no heart attack no kubui knowledge angai tongnani nang khoraksa borok je sajagao phano heart attack angai mano thoi tongma Jorao himui tongma Jorao tei phatsa krak samung ba helix samung khaibai emotional angai tongmani Jorao phiaba rung kurung rok sauje 7% borok no thoi tongpro heart attack romdi heart attack tumuno gano angai tongkhe ngapro tamo khlainai au doctor te hospital kurungai tongkheba borokni mote haike tongkhe heart attack mani purapuri komiwi thangnai tei thimani yakni poito katui manai heart attack ngkhai nukjako sini mind dok ulta angai thainani lamao sogoi marok abni bagui thainani yakni katina bagui sakno daito tonanango tumuno phatchake heart attack angai thangkhe tamo haike hoske tonana abno tuino tini o video angkha khlayo tini no video ni bisingtui bujiwei manano hinai phaidi pulyao na leno heart attack tamnai hin sini red pindo rogo coronary artery cholesterol wo kuthumke sini block sristi ngai thango thanglai sungui tongmaro kasujaktui tei abo torte sebjaktui ngai thei thanglai sungui manja tei thei rok bthak thango thei bthagai kachawoi thangmani bagui tei thanglai sujagao purapuri bondongai thango tei aboni bagui sini sakni pusti rok tei sini lakmani oxygen no isamung khlairewoi banima rok jotto bondongai thango abono heart attack kirma singsa hamya asayo abono tei kaisa mungbai sini jako myocardial infection o bemar sini sago bahai ke naileno amni bisingtui no bisi nukjako naidi chini thini lipid utung mani bisingtui diabetes swak arak biri khoni sakna sapsutra tonia sam hamia samani bisingtui kabang wana cinta te sak kabang hilikmani bisingtui taboni Jorao aborokni bisingtui no bisirbak nukjago au tabu naileno o bemarangkhe sago tamo number 1 tongo je borokni ঠিক খাকলা কোচারো সানাই সামানি 15 মিনিট রক সানাই সামানি হামবাইসা সাওয়াইসা রক আংনাই নাম্বার 2 দঙ্গো ও সামানি বিসিংতৈ চিনি সাগরক তত্রা রক একদম গলাই প্রানাই নাম্বার 3 দঙ্গো বহকনি সাকা ফাইসিঙ্গ জরা কলক খে সানাই নাম্বার 4 দঙ্গো হইসৈ নাংজাগৈ কাপানাই নাম্বার 5 দঙ্গো বহক সামানি জরাও গবাং লাকমা হরনাই tei lakma hormayabo kosto ongna number 6 tongo bohok belai samani bagui belai sago kolom teingnai samani o kesebyarok tei thomani mukti rok manya roko ongnai tei sak hamyabo jorao kobor haibo ongui man tomuno pharcha heart attack khe tam khaidai heart attack belai no khaklap sajago o sajangma rok 20 থেকে 30 মিনিট সাউই tongo bisirba hospital o sogoya sanino theimarok nukjago tei aboni bagui medical emergency abo hai kebni ganao nukhungo ngai tongkhe leriawoi dakti hospital o pelangna nangnai hambai dolono ane video bai pulani simi paithak jora naitomni bagui tei ane o channel belaino katal khonarni support belaino nango norok tumung ane o channel bai katalangui tongkhe norok subscribe khlairodi tei joto tiprasroni arobo share khlairodi norok no hai hambai